Акыр нызцу абыргцәа рансамбль Нарҭаа 30 шықәса рнаҩс еиҭах ацырхеит. Аԥсны акультура аминистр аԥшьгарала иара еиҭаԥылҵеит жәлар рартист Роза Чамагәуаԥҳа. Ари аԥсуа быргцәа злахәыз ашәаҳәареи акәашареи аетнографиатә ансамбль раԥхьаӡа акәны Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ Иван Кортуа иаԥшьгарала иаԥҵан 1948 шықәсазы. 1971 шықәсазы ари агәыԥ Нарҭаа ҳәа ахьӡҵан. Иалаз артистцәа рықәрагьы 70 шықәса инаркны 130 шықәса рҟынӡа инаӡон, аха рыцҳарас иҟалаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь ари ансамбль хыбгалеит. Иахьазы изеиԥшроузеи уи иалоу артистцәа ррепертуар, насгьы ишԥамҩаԥысуеи дара рҽазыҟаҵарақәа ҳәа ртәы еилаҳкаарц, ҳара ҳастудиахь ааԥхьара лаҳҭеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Роза Чамагәуаԥҳа. Роза Расим-иԥҳа, бзиала шәаабеит. Ҳара изныкымкәа ари ансамбль ҳазааҭгылахьеит. Шәышԥазнеи ари ансамбль аиҿкаара, аиҭаԥҵара аншәыдыргала? Аиҭаԥҵара ансыдыргала, нас, уи аԥхьа, нас, хәыҷык сшәеит сара, избанзар, нас, уи абыргцәа еизганы, нас, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо акрызхыҵуа абыргцәа еизганы, егьин, абас ишаҳҭахугьы уаҳа акультура министрра иансыдыргала, хәыҷык, нас, сацәшәеит, егьит, аха, нас, ҳалагап сҳәеит. Нас иахьыздыргоз аҭел снас-аасын, егьин, рызегьы, нас, ианрасҳәа, еигәырӷьеит. Ҳархашҭхьаз џьаҳшьон, егьиуан рҳәеит. Абас еиҿыркаарц ргәы иҭоу сҳәеит, акультура министрра аԥшьгарала сҳәеит. Абас сара исыдырҵт егьит анысҳәа, нас дара ианрасҳәоз амш аҽны абас сҳәеит, ҽнак ҳаиқәшәап, акультура министргьы дшәацәажәоит сҳәеит, нас ргәы иҭоу, ҳгәы иҭоу, абарҭ еибаҳҳәап, егьи ԥсан еизеит, нас дара. Еизеит, нас Даур Вадим-иԥа, акультура министр, нас драцәажәеит, абри еиҭаҳарҿиар ҳҭахуп аетнографиатә хор, шәгәы иабо егьи анырҳәа, рызегьы аӡәк еиԥш, нас, мап рымкӡеит, рызегьы ианышәҭаху, иахьышәҭаху рҳәан, игәырӷьаҵәа абас иалагеит. Нас рызегьы, нас, ашәҟәы ианысҵеит, иҟақәоу зегьы, нас, 23-ҩык ыҟоуп дара. Уаанӡа еиҿкааз ансамбль Нарҭааи уажәы еиҭах ацыркқәа ирымоу еиԥшымзаарас, насгьы иалоу рықәрақәа абас? Еиԥшымзаарақәа даара ирацәоуп. Избанзар, усҟан иалаз абыргцәа 90 шықәса зхыҵуаз, 100 шықәса зхыҵуаз, 98 шықәса зхыҵуаз, зегьы иреиҵыз, нас, қәрала зегьы иреиҵыз 76, 77, 80 шықәса абас иҟан. Насгьы усҟан иҟан абаҩхатәра дуқәа, аԥхьарца азырҳәоз, аҿарпын азырҳәоз, ачамгәыр азырҳәоз, абарҭ еидикылеит иара еиҳаракгьы, нас, изырҳәақәоз ыҟан аҩнаҭақәа рҟны, уи, нас, нотала иадырҳәомызт, аха дара ишырдыруаз, дара ишырзыманшәалаз ала абас иадырҳәон. Усҟан, нас, аԥхьарцақәагьы, нас, дара рхаҭақәа ракәын иҟазҵоз, аԥхьарца дара ишрыманшәалаз иҟаҵаны, убас, нас, усҟантәи уажәтәи даара акрырыбжьоуп. Избанзар, уажәы иазырҳәо аӡәгьы дыҟаӡам, аҿарпын азырҳәогьы дыҟам, аԥхьарца азырҳәогьы дыҟаӡам. Уи, нас, ҵаралашаратә ҵараиурҭақәа рҟны аҿар уажә дырҵара иаҿуп, егьуп, аха егьыс уа инеиз абыржәы абыргцәа иазырҳәо аӡәгьы дааӡам. Инашәыгӡо ашәақәа рҟны жәлар рашәақәа рыдагьы иалашәгалома иҿыцу џьаракы? Макьана ажәлар рашәақәа ҳарҿуп. Иара шыҟоу, имԥсахӡакәан иара шыҟоу, избанзар уи аус адуларагьы акәымкәаны, дара ишырдыруа еиԥш, абас иара шыҟоу еиԥш, убас ауп акәымзар, егьыс аус адулара уалагар, уи етнографиа ансамбль рхаӡом. Убри азыҳәан иара шыҟоу абас дырҵара саҿуп, ашәақәагьы иакымкәа-ҩбамкәаны, нас, идсырҵахьеит, уа, нас, ирацәоуп, бжьба-ааба ашәа дсырҵахьеит. Нас ишаадыруа ала, ансамбль иалоу артистцәа, нас, маҷк рықәрагьы ыҟоуп. Иуадаҩӡами аус рыцура, аус рыдулара, абри аҽазыҟаҵарақәа шԥамҩаԥысуеи? Аҽазыҟаҵарақәа имарианы иҟоуп. Избанзар, ашәа бзианы изҳәақәо ыҟоуп. Нас ари аҳәынҭқарратә ансамбльқәа рҟынгьы ашәа зҳәо, абри 70 шықәса инарҭысхьоу, убырҭгьы уахь иалаҳгалеит, иадаҳгалеит. Егьыс, нас, акрызхыҵуа, 80 шықәса зхыҵуагьы, 85 шықәса зхыҵуа убас, нас, иҟоуп. Уи иаҳгозар, Ҟәыруа Ваниа 85 шықәса ихыҵуеит. Егьи Думаа Аполлон 80 шықәса ихыҵуеит. Нас егьырҭ, нас, 76, 77, 78 шықәса зхыҵқәоу ус иҟоуп. Аҵыхәтәантәи сызҵаара абас еиԥш иҟоуп, иахьатәи аамҭазы ари ансамбль аиҭаԥҵара ҵакыс иамои, насгьы уи еиҵагылоу аҿар ирнаҭои? Уи ҵакыс иамоу убри ауп, ҳаԥсуа жәлар рашәақәа рмырӡра, зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳаԥсуа жәлар рашәақәа иармырӡра, нас аҿар изызҳауа уи ираҳароуп, абарҭ ажәытә ашәақәа ирҳәо. Абра жәаха, нас, аҽазыҟаҵара ҳаман, мза 14 рыҽны иҳаман, ахәыҷқәа хҩык назгеит, нас ижәдыруазар акәхап, Ҳаҭхәа Леон ҳәа дыҟоуп, егьи Ҭачулиа Теона, нас Асиаҭ Хапат. Иназгт абыргцәа ашәа шырҳәо жәбап ҳәа. Нас даргьы са сҟны рҽазыҟарҵоит, егьиуеит, нас рхҩык хыбжьык неирҳәоит, егьиуеит ашәақәа. Нас дара абыргцәа рҳәеит, даргьы ишырҳәо ҳаҳар ҳҭахуп рҳәан, дара хәыҷқәагьы нас ҩба-хԥа номер дсырҳәеит. Даара ргәы иаахәеит, ҳара ҳажәлар рҳәеит, аестрадахь ицахьаз џьаҳшьон, аха аҿар бзиабара рылашәааӡоит, егьиуеит рҳәан, ргәы иаахәеит абыргцәагьы. Нас дара ашәа шырҳәозгьы ахәыҷқәа зыӡырҩит, агәахәара ду роуит ахәыҷқәагьы, аха ҳара ус ҳгәы иҭоуп абыржәы, нас ԥыҭк, нас аамҭа мызкы зныкоуп ианҳамоу аҽазыҟаҵара, уи иаанагаӡом алҵшәа бзиа амоуп ҳәа. Мызкы, нас ԥшьынтә иадамхаргьы, аҽазыҟаҵарақәа ҳарҿызароуп, избанзар, иахьа идҵарҵаз зегьы амза аҟынӡа, нас ҷык ирхашҭуеит, егьиуеит, убри азыҳәаны ауадаҩрақәа ыҟоуп, аха акультура аминистрра ҳацхраароуп, иҳацхраауеит, уи рҳәеит, дара ҳшәыцхраауеит рҳәеит, амаҭәақәа рыӡахра иаҿуп, нас дара абыргцәа рформақәа ирҿуп уажәы. Урҭ ҟалар егьир нас. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Сара ишәгәаласыршәоит, ҳара ҳастудиаҿы дсасны даҳҭан акыр нызҵо абыргцәа злахәу ашәаҳәареи акәашареи етнографиатә ансамбль Нарҭаа еиҭах ацзыркыз Аԥсны жәлар рартист Роза Чамагәуаԥҳа.